Pero ¿cómo era el puente? Muy más pequeño que ahora lo he logrado y unas casas ayer. Que antes era el pueblo más pequeño, pero ahora. ¿Y qué había? ¿Había un cine o algo? Ah, hubo cine ahí en el baile, pero luego eso la Sofía lo vendió a esa gente. Había cine, había todas las fiestas, baile. Ahora cambia mucho la vida, ahora ni bailes ni nada. Antes todas las fiestas, los carnavales y todo, había una de máscaras que metía miedo. Y el día de San Antón, era una fiesta terrible. Y todas las mujeres que no habían ido nunca al baile, se metían en el baile y venía el músico y todo. Rifaban las patas y de todo. ¿Y se lo pasaba usted bien? Y los pintos con la galera, unos con la galera y otros con los burros. Y como siempre había charcos y agua que llovía tanto, cogían las jeringas y nos echaban agua y nos apedreaban con garbanzos. Entonces era otra vida. Pues sí. Sea lo que Dios quiera. ¿Y usted cuántos años tiene? Tengo 98. Y este año ya 99. ¿Qué día lo cumple tu madre? No, los cumplo en todos los santos. El día 5 de noviembre cumplo los 98. ¿Los 99? No, son 98. No, es igual. Ha cumplido el día ese del año pasado, 98. Ya, ya, ya.
Pues bueno, ¿y usted está bien? Que voy a estar ya la cabeza cerrada. Pero no puedo echar una poesía. Venga, venga. Si escuchar queréis atentas, voy a contar una historia. Oírme que en un momento la diré con blanco acento cual la tomó mi memoria. Cuentan que en tiempos mejores, orilla de una pradera, se hallaba con otras flores una hortensia de colores y una altiva enredadera. Y por su tronco lozano la enredadera subía, trepando gentil y ufana. Cuando vio que se dolía de esta manera su hermana, la enredadera con bello ojo y preguntó sincera, ¿qué te hace falta, bien mío? Y la hermana está enredadera, su rumbo de rocío. Rocío, os de levanta, si el destino te abruma, toma el mío y abre y levanta tus hojas y usted se avanza sin que el dolor te consuma. Y la hortensia ya marchita, que si un día lastimera, sube luego y resucita con aquella agua bendita que le dio la enredadera. El agua bajo del cielo, aquella agua soberana, y fue cada cual más dichosa ya desde aquella mañana. ¡Qué bonita, eh! ¡Sí!